mata dong lu. Yuk, yuk, kamu gak apa-apa kan? Ih. Apanya yang luka? Yuk, hah? Nggak apa-apa lah, gue Yuk, nggak ke rumah apa-apa. sakit. Yuk, yuk. Ah, nggak usah sok baik deh. Yuk. Ini pasti akal-akalan lu doang kan, supaya lo dibilang pahlawan gara-gara nyelamatin gue. Yuk, yuk dengerin gua yuk. Isi, Ayo, bener, bener, yuk. Yuk. Ini bukan perbuatan gua, yuk. Gua nggak mungkin setega itu sama lu, yuk. Masa selebaran udah lu sebar kemana-mana kagak ada juga satu pun yang ngubungin? Emang lu udah sebar ke